Ini da po mga panggaan na istorya kan saro pon ermitanyo sa sarong liblib na lugar na makatakot pati, makatakot. Ini nga lolong ini parabulong siya para Santiguar sa Baryo Matuninong. Itong para Santiguar na itong lolo mga tugang, kunyan palan ito, manyakis palan ito. Delikado palan, manyakis. Ngunyan, may nagpabulong da duman na sarong daraga. Yan. Sabi palan, lo, mapabulong man daw po sa imo. No. Baka pwede man po lo sa imo magpa Santiguar. Takadakulo na kay akong para Santiguar na pigdurumanan, pig x-ray na ako sa platito. Pig silag pa ako sa sa bulang kristal. Pig incubator pa ako sa dakulao na kandila. Dahil ako nararahay lolo. Sa hiling ko, kadakulon ang nag-istorya sa kuya lolo na ikadaan pinakamatibay na para Santiguar digdi sa Baryo Matuninong. Yan sabi. No. Sabi man ni lolo, so para Santiguar, ay nini, ang pagbubulong ko, kakaiba, ngunyan pa sana pigpapagirumdum ta ka na nini, na ang pagbulong ko, ginagamit ko sa kuyang dila. Dila na! Kung mga kakompetensya niya mga para Santiguar nag-x-ray sa platito, si lolo, ang pagbulong niya, dila ang gamit niya, pag Santiguar niya, dila. Oh. Di si Sudaraga mga pangga nag-agree sa terms and conditions. Testingon ta na po tanganing marahay sa napukot daw pa day ko na yan aatrasan. Sige nini punan tanaan sa tuyan sa tuyang ritual an sa tuyang seremonya bobulungon ta kana gamit an sa kuyan mabinino asin may kapangyarihan na dila. Didilaan. Manyakis. Hinapot da ni Lolo Sudaraga, nini, pala an sa imong helang? An sa imong pigmamati? Tangani na madiagnose ta. Kumbaga. Ay, Lolo, an sa kuya pon helang na day po nararahay hanggang ngunyan. Kunyan po ini, buni. Bagatulong po lolo inin sa kuyang helang dahil po nawawara mga kunyang ko po digdi mga an ko po digdi kunya na gaplatito na kadakula darakulao na. So lolo da na para Santiguar na manyakis na dila da ang pigagamit niya pambulong pigdidilaan na naati da siya. Nag-inarte si lolo. No. Sabi pa lang kaso para Santiguar ay nini, pasensya ka na, masarado na pala na ako. Dumang ka na sana sa doktor. Pag dinilaan ko kaya nini, baka ako naman ang mabuni. Mayo, natalang si Lolo. Dahil kayang bulungon sa pasyente. Hindi kaya. Dila dapat ang kapangyarihan. Baka dakon pag dinilaan da ni Lolo mga pangga, delikado dakon maitransfer da su punjay.